Siap. Matan Nyai suba kiap magadang. Wong timpal rasan macem gantung duku timbul kokinangka. Lutak celutik. Timi bangkit di margi. Semut, semut, irung. Anak-anake sapi kebobongkang kali Bengawan Solo. Bengawan Solo. Duh, ya Tuhan. Mat. Ada, ada nak tukar keris, Tuhan. Sing mendingan apa kamu lengket betul? Sing apa? Kuping beli jurang, kuping ne pempet. Tangkal beli gelah pipis 5 kali. Katembat ya celepodok ne do es gula ya no. Apa satuan ki ada sing ningeh to, to kemudian ni, ni ke ditu. Ya. Ya, ipan ni ditu. Woi! Ning lancahne, woi! Yen ya kelapanan ne. Kewala, kewala ya bani ngedeng ipane di muka umum. Iya. Bani ya nyak mau balik nyak sing. Yo, pemadaan legalitas, Bang. Kewala cuma sereraman orang, yo mau balik ke Lonarang, mau sama yo gitu. Kewala bukan ini, dah, yo mau balik ada. Balik ada, seruan ini nengklang-nengkling, gitu, tak tua. Tu ramah di Popang Pitu ke dani ne Calonarang terakhir di Purwosamuan itu. Ya, tadi. Ya, tadi teh rawas beli. Yang suka asane liak kanti ngamah bangke, Bib. Marung Pang Pitu. Marung menah di Pang, di Pang Pitu Calonarang. Wah, tu marung Pang Pitu, sing Pang Mulas. Pang Pitu, bukan pikir, bukan Pitu. Nah, apa oh, pikir? Kelampan Calonarang ni. jani malu. Nah, uyung né menék malu dik. Oh, beli. Aing, aing. Warung mecekir, cang berubah bunyi gamelanné. Kan sing bilang sing berubah. Beli mani kaya nih, gua gamel perasaan. Kaki jone, kaki jone. Bapa ngajak Yén menu idup di madan dadi manusa, apa anggon menu dini pangancan, ri kalaning menu idup di madan dadi manusa. Nyidap suci. Keneh rahayu. Sira lho. Ngelah penuh keneh, né anggon penuh keneh, anggon dini pangancan di kalaning penuh idup dadi manusa. Para ci besung gesit tukang gong. Iya. Gesit tukang gong, nyak sing ngegong ci gitu. Apa tulilut, tulilut? Sokol. Artin magesit tukang gong pang sing mapalu pantul ci gitu. Sing ya gitu. Tukang gong magesit, tukang gongé ke tukang soné laku. Artin ngicén ilir ci kolong nah gitu. Maksud dia? Apa tuh ilir? Woi, kaki gitu. Ngoyong-ngoyong pulo ni. Tetep pasang sangsut pulo ni. Nyén yang lapan. Apa dia? Apa nanya? Lu mata aja sendal-sendal itu. Lu mereceh kan? Tuh, betawat lu mau perawat matu. Apa nih? Di sini terus ngomong. Itu mau beli ngawang apa ngertan matu. Adi? Terus stand lampu sing nuat beli itu. Stand lampu tuh mik tuh mata aja di gok gitu. Ibu beli punya beli. Beli, beli. Iya. Betul sing nuat. Iya, kudu mlurine. Nah, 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 ya, dong, itu dong. Hei. Banget ini. Wuh. Di terakhir sing ayah kami ini. Apa nang, nang awak lu mau? Kalau nang terakhir nih. Oh, wong gedé. Wih, Kang Ujang beli gedé gong. Gedé. Wah, dia. Mang Aso malu. Dong. Ayo beli ngayah, aku pasang panas lagi. Dong. Pang sepalan kelemah, manis, sesuai budal, ini. Wih, gue baru ngandung, ya, betul nih. Kamu jangan beli aja nih. Ini tak gong. Apa gedé kok? Oh. Kepala ngatur ayam, lemah ngatur ayam. Ini yang ono sumpati ini. Oh. Ini maling. Nyihnang iraga melestari. Melestarikan budaya Bali. Woi! Lah, mati deh, coba dulu gitu ngejak, woi. Kuring nak beli malu ngelah entan-entan. Ini carane ngejak. Beli kuring cukup. Coba dulu ngejak. Ini pusat kecap ikan. Ibu dulu pusat kecap. Sing mau aja, ibu dulu. Pang sing ulang-ulang bener raos ngajak ke mata seni budaya, kéwala ngiring ibu naik, yang ngotok iya. Kemarin orang ini nang ngejak, jadi nunggu orang. Wah, iya ngejak, kalau ibu ngacu. Jadi ini siap orang ini naik itu. Oh. Ini pemilik bidan nongos becak tahun kuda kadén tuh. Wah, saja. Yang raos lingsir-lingsir bidan. Wanci tung iki. Kenyal. Kenyal bungkus becak doang. Yén jani aluh. Apa ratu né baru cara jani gini? Yén sing iraga generasi muda né ngajak seni budaya catur apa ya kalau itu mengatakan. Ah, yén cara jani liu nak bisa meramal, kéwala ngrasang sing bisa gitu. Ah. Baru beli bisa ngejak jani Cina coba jani. Cuk, cuk. Mecacah, malah masih mecicing sih kena. Nah, né apa yang kelicung ini? Hei, wéh, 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 wéh. Mau balian, mah, mau balian. Baru sekan gua mau ngecek. Ah, cek ini, cek. Nah, yo Bang Man masih gaé jani. Cek. Oh. Ah, masih mau balian ke cek ini. Cek ini, cek ini. Melang tegak, melang tegak. Kejar lagi. Eh, lian malu. Abah-abah na malu nang itu leh. Oh, negak, negak, negak. Oyong, ai, boné tadi. Oyong, oyong, ha? Oh, ngejar. Awak kan gedé kalau mau nyangkut. Baru doang. Ada malu. Wéh, takut. Woi. Ini kalau bangké tekuk ini, bu, yo, gitu. Wah, nih, karo ada, karo nak cenik sing misi gigi. Ora beli ngejak, karo. Bangké. Jak. Yang tu. Tuh, karo. Ada nak sing misi gigi, cenik, karo. Jak, karo. Si mau kecuh gitu. Apa kadé apa? Pusing misi gigi. Ada nak cacang. Baru dah, mengkito cang matakon, baru dah, Bang. Men apa kelakon ki? Yén kéto bagus nak cenik, misi gigi, mengene pasti gigi. Oh, siap, boy. Yo, ibu, boy. Yo, ibu. Beli sap, beli mina, bajaja. Wéh, apa? Sap aja cang. Adi sap, yang beli sap. Susut. Ngéng, ibu. Dong, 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 cara mau ngéng. Sing tawang bener jero mangku nih. Sangkutan pulau kurang. Oh, sing nengeng-nengeng, ben aku apa ke tengah gitu. Apa lihat, wih, tumben kali ada lihat, ada aku hari ini dulu. Wah, tumben ada jero mangku kau ngeliat. Oh, sekian kali udah dilarang, luah, luah, gitu. Aduh, rumah, aduh, pada ya, saya masalah. Itu nama yang sih, wayah ya, sih, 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 wayah. Terlambat, gitu. Udah, anu, buat bumi, buat ledak, gede, itu durian, kan, busuk gede. Nah, ini apa, udah tuh ada intermezzo, nengeng, nengeng, kita pasang sangsut. Nah, nih, nih, nih. Ini penasaran aja, lu, dari dinas kebersihan, ini, nih, nih. Nah, ini, Bang Sob, Bang Kenang, Bang Sob. Nah, ayo, Bang, ayo, Bang. Jani sih kéto sosokan beli kalawan ngicang. Aduh, né bungkus ai kalawan beli to. Memarek ngapé linggih gitu. Ini lantas tidak tak medang kemulan. Saja. Iya. Basa. Mangdané kai kelawan beli pang sing kena suksa duka rawa. Pinaka nara nata sira Sri Aji Kaki Pati pinaka nata diri. Aduh, déwé besik ini. Pinaka pangabih. Pinaka pangabih. Wah. Oh, anu, mantri pinaka pangabih kita, wéh. Tatkalaning Ida ngawrat dini di jagat Medang Kemulan gitu. Ada né kraos nata. Ada né kraos pangabih. Men. Pesing pangabih tawang. Nyén pesing Ida, wéh. Wah. Tuh sing gatelin sing itu tuh. Men. Pesing Ida Brahmana Wila Titya. Otekin Brahmana tapa wangking pinaka pangabih Ida Sri Aji Kaki Pati. Saja. Ada wané buin besik lantas pinaka pepatih cabang wijang dini lantas jagat Medang Kemulan. Men. Bani Gusti Patih Danapati pinaka tulang mangap lantas dini di jagat Medang Kemulan. Yén cara wiraga di mercapada ni. Yén aliang di mercapada. Pang sida napak dara pamargin Ida rikalaning apa adan mati dini di jagat. Tampak dara. Ini bena inget di linggih madan Widi. Saja. Won ada ané madan bebutan buta makejang patut bena inget gitu. Né ke samping lantas benesik. Mara munyin kéné mara. Yén bena ngelah gaé sing idang lakar nglagat gaé padidi. Yén sing nyama gayoné lakar ringkuk bena. Tupang idang iraga nulat. Bina kadi ulat ya wi kelabang kadén gitu. Men, men, men. Tuh mawin nang iraga rikalaning ngelah gaé tetuana. Pang misi jatuan kelabang rikalaning. Apa ngawin misi jatuan kelabang kita? Tuh becina subakti ring linggih Ida Betara. Ada né madan vertikal horizontal. Nah. Subakti ring linggih Ida Betara. Yo. Nah. Nuhun. Men. Inget, iraga kabéh ada né karaos bebutan. Nah. Ke samping lantas, ya. Men. Ada né karaos nyama braya. Lantaran rikalaning iraga idup, patut iraga mlajah mati. Mati, Haji. Mati. Yén bena ngraos nyang buka kéto sih gitu. Wah. Aduh, yén bena dadi né madan pemimpin. Wah. Yén bena mau gitu dadi né madan pemimpin, tuh né madan pejalan di pengangon. Engkén ni taruh di pejalan. Baru kedat peningali semeng sing kaya ngitung isin basangé padidi. Ané itung kéné. Oh, buruné makejang sampi pengamah. Sarwa nyangon. Bébék pengamah. Ya sap, itung déwék. Sing dong sap gitu. Hah? Apa né madan pupun-pupun ané nekang pipis dini gitu. Oh, gitu. Yén bumi jani mau badeng bumi gitu. Mau badeng kan. Isin basang malu itung malu né liang itung gitu. Mana mula bener mula sesudah gitu. Yén sing mula basang malu bener ngisin. Sing gitu. Né anggon pebelajar bena pertiwi mang bena. Oh, gitu. Pang sing waluya. Men. Kadi kuwi ngliwating kanya. Ayo. Mina kadi wénten. Pinaka pangabih Ida dini di jagat Medang Kemulan. Ané katiba di sikian iraga wajah. Ida Brahmana Wilutatya. Ha, tu paling melah. Né satmakané Siwa Buddha nyekala dini di gumi. Mapan tu sing idang masah di gumi ni. Apa sing idang masah? Siwa yén suba nunggil Siwa kalawaning Buddha. Sinah jagaté nemu né kraos rahayu. Né bener. Kemudian jagat. Lewat anu. Nunas nugraha kadi titiang. Ri sapamata Palungguh Cokor I Déwa. Durus mau kajangan Palungguh Cokor I Déwa. Kaya, kaya siapa kata nenek tuan kaya? Pirang beli bawa si Déwa. ngaran. Wih, siapa medal? Cokor Ratu, Tuan Pendah Waluya, sakadi Sang Hyang. Mriki bertak jana ring mercapada, manyunaring makasami. Sayuwakti kadi sapunika. Harus, harus, harus. Lurus, lurus. Harus. Ya. Yén muncul kadi rasa, penuh dadi parek ngajak aku sing itu. Sadina-dina kena ngawé kadi linggih. Ija sing jelék kelawan lah pesekadung menawa aku ngiring kadi parek. Kadi kéngkén ban menawa ingkir. Sayuwakti kadi atur atin titiang. Yén kadi wau pamargan duéné, yén indayang titiang belog pinaka parekan. Wau prasida sing kéto, Tut. Nah, kadi rasa surya. Jeg prajani engkepukin gula, yén dados tunas napi minab sané kawit. Inayah Waluya. Menawi yén dados titiang uning sareng kalih lurus mawacana kajatan. Titiang parekan sareng. Yén kadi sapunika tel pawacana duéné, to kapan titiang sareng kalih lempas kadi ngiring nanggan palemu Cokor Déwa, lurus mawacana. Kagitane. Ada para wénten ingkang medang pulang. Seneng di kayu niki. Ledang kayu niki. Aduh, ini lantas ini. Di jagat medang kumpulan yén. Duh, ngawin seneng. Ini. Bangga. Pinaka pangabdi sira Sang Nandawara. Sira sing dadi pati-pati. Pinaka pangabdi sira. Pinaka nata Sang Nawara dini di jagat Sang Nawara. Nyén nak sing demen. Ayo. Mantu bosan. Pinaka pangabdi, pangabdi raja kéto yén baos. Yén malih bisa sing man. Sing man. Jani ida suba raos dadi pangabdi. Dukung tongosé. Semua. Yén dados tunas punapi, punapi wénten ring sajeroning adanan Palungguh. Wernian wibuhing Sang Nata, ana sesepel ring ata wredayan ing Kaya. Né dadi né madan pangapih. Ayo, beli. Pendamping itu cara-cara. Bos itu, aduh, ané ngawin susut ring anggan Déwa. Yén dados tunas titiang, napi késané ngawin wénten susut ring sajeroning atiangan. Awan apa? Napi punika? Sangkaning sanaku, angawil tuh marikanang jagat. Meneng, meneng, dumun, meneng, dumun. Dut. Yén dados tunas sira punika. Sira punika, Raja. Sira sané ngawin letuh, letuh niki ring jagat Medang Kusuman. Sira bubarang nurunakan anda. Nah. Tuh, ya, Paman. Anda né kabaos empu barang. Yén dados tunas titiang menawi napiné sané ngawin letuh niki ring jagat Medang Kusuman. Masih boleh, Bandut. Aja. Pang sing ida raos kéné, iraga bareng masih boleh penjelasannya. Pang jelas, artiné sesuluh kata. Aja. Ring dija minab iwang. Dané empu barang. Aku weruh punika makarua. Tuaning titiang nénten uning titiang matur. Mapan sira sanaku empu barang. Maweh akan kanang panugrahan dening sira Hyang Betari. Ngaran panugrahan Pudepak Sebalawa. Yén kadi titiang dija dados tunas panugrahan. Di Kayang Dalem dados, di Kayang Désa dados, di Kayang Pusat dados. Napi iwang punika? Mabener kadi lengkingan ika. Niki sampun ditunas. Ri parikrama solahnya sira empu barang awang-awé sisa. Ring dijanané, Dut. Nah. Yén bener begitu dadi madan pemimpin sing itu. Aja. Beli matur ring ajeng itu. Yén bener begitu dadi pemimpin, di Kayang Désa bener nunas. Nunas bener kalandung né madan bumi di Kayang Pusat bener nunas. Ada né madan bumi Kemeranan, Kebiaparan né madan bumi di Kayang Dalem bener nunas. Sakalem ada né madan Pusat Désa Dalem nis yén raos sayané nis bener. Maos Ida, Ida. Ida empu barang. Paweh panugrahan ring Ida Hyang Hyang Ning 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 Irawi. Tuh kena sah-sah saja Ida dadi nunas panugrahan ing. Ané kabaos Buddha Paksa Wirawa. Pelih tuh, gitu ya, Nun. Yogya celaka. Ring dijana minab iwang itu. Ya titiang belum, mangkin titiang niki lho. Sing sah sira sanaku. Ri parikrama solahnya. Amangan sarwa watangan. Nah, beringah beli. Nih, Bang. Empu barang, tuh nih kawinang. Marma kayun di panjaké né meresahkan warga masyarakat. Né pemilih Ida dadi matur gitu. Mat. Ida dadi nunas ucap. Kéwala masakan tawang prosedur niki. Mat. Né jani masakan. Sayuwakti nika, Duh. Yo, ki mabener kanan. Oh. Jani yén cara yo, barang jadi doang. Yén cara munyi beli marep kan bener. Sakanca anak mati di sétra ganda mayu. Barang mau guru. Ngalih bangké. Ngalih bangké. Yén sing mula jelék kali polahné to kéné mati. Rasakan pun berang to. Hah? Rasakan man. Jang tu sing lawan adi kéto modél pun. Yén mangkin pun apa? Aduh, bangsa napa? Mangké hakining sira tuan kabeh baraya udah mari kanang kedatuaning sira. Barang. Yén kadi sapuniki yén karna raos ida niki. Pang sing jani ida pinaka pangapih dini pangaman dini jagat pangaman. Ini ada kemadan raos jani yén cara muni jani lan istri kita bersama-sama. Rasa. Lamun sida empu barang pusakana nglarang kena mangan kanang watang. Niki sampun sané rereh. Yén menawi empu barang iwang, menawi empu barang sisal, ratu mangkin menikain. Yogia mabena, iya pinaka yula pinaka pangapih parikanang wedang. Yén kanti sapunika tel wacana pujang makelo. Aja. Ini alih madan. Mangan nutung sesotan pangapih. Mapan di wargi suba sing nyaman di kéné di masyarakat, Bang. Yén i pemimpin sing bener apa nama kena madan. Pejalan ya pedidi. Nah. Kan teman alih ini. Jani yén sing mula i pemimpin kan atas wicara nengén, yén kalbui. Ya sugro titiang. Waning kadi sapunika tel wacana duit terus. Titiang ngiring kadi pamargan. Terus, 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 terus. Nah. Terus pamarga kadi anggal pelemu. Ini penuh harus tegas, penuh dadi lematan pemimpin. Ngaé lematan luung bumi. Nah, sing dadi lagu lemah. Yén mula sudah boleh lah. Wawan anu paripurna manusa kéné. Ayo. Sing pemimpin dulu. Nah. Ya. Terus pamarga. Waduh, kapan iki anu tak ning polisi aku? Wis, Menawa yaya niki sampun prapta ring ancak-ancak kedatuan Sinampura. Sing marasa beli jalan. Oh, luwir kanti juga mata layar asing nuntal asing nyanjung tinggal. Oh, sing marasa jalan, barong jalan, mengikut jebok. Yén sing marasa. Minab panyeroan. Aduh, naluh kapan-kapan. Makin kaya, makin. Makin apa dah telak dah kan, Bos? Apa nih? Tadi ada gantungan kunci. Oh. Ulik-ulik tuh. Apa nih? Ada yang apa kita? Kita berpikir. Gantung kunci majalan tuh. Oh. Kita berpikir kan gitu. Mau kita tanya kena siapa yang Takon nih. Ini nih. Cang gantung kunci aja tuh, bocah. Kurang pusing di sini. Bertubuh ya kurang. Artinya, Wak, ngejar Wak ini nih. Oh. Tiang bener, ya, takut. Pas ya, Cak, ya. Oren, nak ya mau jujur beli, oren ya mau jujur beli. Pas ya, Cak, ya. Mau jujur, oren. Kalau ada angin. Ayo, ada. Mau jujur. Ada angin. Amun naik bocah. Oh, mau jujur, dia jadi mati siang. Ya, mau timbo, ya, mau timbo. Apa? Coba ketek nih. Cang, bro, adi ada entut majeriji, adi. Artin cang sakit entut, cang. Kang lakon nang. Apa yang lakon? Iya, ada benar, ada takut. Anak lakon, apa kan lakon? Nah, jero, jero, jero niki. Nang moyo sakit entut. Nang nyanyi dulu. Ada ini. Orang yang datang kasih. Ay. Ah. Moyo. Ah. Kalau tidak moyo. Moyo. Pas kepala, nah, nah, ya, ya. Cek cara-cara lagi ireng kéné. Cek ngono. Ngono. Aku né, aku. Artiné wak ngujang. Yén orang tiang dedari niki percaya, Bli? Oh, iya, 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 iya. Tiang sing percaya dedari, dedari sing ada sing. Ngécén batis. Iya, batis ya, eh. Raga, yén kita anu melawan wong pawitri, sing sah, kan. Oh, beli, beli. Nah, bisa kéné, ya. Terus, aja aluh, alus, alus, kéné aja aluh. Artiné wak nak luh. Ih, nak luh. Bangun wak dia. Artiné nak sing. Artiné sing nak luh. Ah, kéné. Isi. Isi ini korban, ah. Oh, iya, kang berpikir. Iya. Persis Prabu Wisnu ning Remo. Termos itu lain tali, ini berat termos. Berat, kang berpikir. Karno Betara ngen lemo kéné. Eh, eh, Bli, Bli. Bangké, bangké nyamuk, eh, Bok. Engké. Bangké nyamuk, Bok. Iya, kan mau Bok. Yo, nang isi apa to? Ane iki. Nang, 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 wah. Cang ada wali yang gede cang mau payu. Sing dur-dur icén sing mebok orin, cang. Ah. Icén sing mebok. Cang ewa aja cang yén nyongkok mati cang sakit. Yén cang mejujuk, cang. Iya. Iya, né, nak munafik ada. Ada munafik? Iba cang tua mara walek, coba cang bukan runo, kisi-kisi, wi, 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 gandeng cang mulih, cang teka linggikan, polon, bos. Sing kula cang berpikir, yén cang nek payo, cang sing. Enak, nih. Oh, di muka sing ngaturi, sing ngatuasan. Aduh, eh, takut. Ya. Ayo kita lali di sapu makan. Nah, kemudian jero-jero ada main. Ya. Di. Nak, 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 nyin. Ya. Oh. Yang kedua ada ini. Ruannya nih. Ruannya sira. Penyeroan itu anak lingsir. Awak nak lingsir, liu zaman jani, liu ngaku nak lingsir. Nyi ngawak-awak, ngomong. Nak lingsir. Kepo, nak kepo, nak. Sing, sudah sini nak lingsir nyen iringi. Lingsir, itu barang, oke, nih. Aden barang mangkau. Sing. Sing, itu. Iya. Saya pakai sisian. Cekap, baca awak-awak, mau jadi kene gugup. Weh, mana, mana? Apa orang? Lu mau jadi-jadi kene ngawak-ngawak. Weh, tak sekat mana nih, anu, penyeruan. Jempu barang, eh. Bener, bukti nyata, eh, nu idup, eh, bukti, eh. Yén mula seken, nak buah ibaratnya. Bani mantole. Bani, bani. Tiga barangnya nih. Sing dadi ganggu. Ada sing dadi ganggu, udah, apa di antaran itu? Kita mawasan kita pinakut. Nyeruaning sira untuk barang. Yén mula saja nying orang, artiné apa adané, Cuk? Oh. Penyeruan. Penyeruan barang, eh. Mangkena barang kena ring endi sira? Orang yang burun nyi. Iya, barang jani. Yén mula sekeng sakti, gitu. Wireh, iya, nak mayoga. Oh, kena to. Wah, mayoga. To alas engken mesti mayoga, gitu. Alas. Nak udian, Mai? Udian, sing udian iki repot itu. Ya, ya, teki sira Brahmana Welo Tatya, dateng ing kene pinaka pangabih sira sedia aja. Yén ning isian bumi pimedang kemulan pang sawangi. Né pinaka pangamang-amang pangabih di medang kemulan. Né bedaran wake, don ketemu aja, Ida Empu Barang, Ida Empu Barang jani. Sing dadi orang mayoga. Hei! Ayat yastun mayoga ulun dia, eh. Reki sira Empu Barang nglaraken kenang yoga. Ida Empu Barang nglarang yoga. Sing dadi orang. Yang saja orang. Yang aku ngeluarin ini. Raga Pagarwa. Ya. Ya. Nawa yaya mikir dudu kana solah. Ya, aku menang lemuk kene-kene. Apa ya? Mangke anak. Tegak. Titiang manyacak kasayan. Pasopalan. Nah. Pasopalan. Ulun, ulun. Nih. Ada lawan anak paliwara. Ya, ulung kene. Ya. Nih. Pasopalan, cang. Oke, wah. Pasopalan. Wah. Kalah no. Ada, apa pas cakap lu? Eh, yang melekat. Wah. Yang barang. Hah? Wéh, Bang. Pokokné, waké kal ketemu ajak Mpu Bara. Ida gurun nyi cang nak bener-bener, yén nyi ngorang cang nak ngaba roko, cang ngaba. Yén barang kita roko, cang maroko ya, yén. Yén ya. Adi sing. Ya, yén nyi makita meli es krim, cang. Wah, jani yén nyak man orang. Wah. Ayo kita berlama-lama. Ini malu. Ya, beli malu, malu. Pokoknya kita juga. Aduh, orang yang makan, makan, aduh lah. Orang yang makan, yang lah urus ini. Sai urin. Urin sakum. Aduh, ya. Nyanyang-nyanyang. Bos, nasi silap. Aduh, nang orang. Sini, oke, cok. Aduh, kadang paling warna gitu nih. Aduh, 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 aduh. Sakit nasi. Menawa yang kita tak sida, daya iki sida berak ada udah parah. Weh, oh, iya, aduh, udah, udah, udah. Udah, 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 udah. Iku lho nang ajak. Udah. Yang lah urus iki. Ayo, ayo. Buka. Ang bengkong. Mangkin enak, enak. Ini nah, nah. Ini nah, lumpur ini pakai cangkicik aja, tuh. Dia kan jadi penyuap, ini dia sakit. Wah, cenik dong isi ngenah. Ya, beli dia, beli dia, beli dia. Udah ngajak kan kadang-kadang. Dah, lu. Ini, yang urus ini. Aku udah siap, saya jadi bokor, saya jadi orang, jadi dia. Yén dadi nak dadi ngorang gitu, ngomong bedik dadi, pang masuk kan gitu. Gitu, gitu. Iya. Pokoknya jangan, jangan ketemu jamu barang. Iya, orang. Iya, orang wamen, gitu. Pengawan, waling sapat, cang bohong kan, mau dulu, cang sing ngorang. Iya, udah sapat, ya, tuh sapat. Cang bohong, muli tegas, cang. Cang, yang tengah, cang. Pokoknya kayak gini, yang orang apa sing? Orang itu. Sing. Cengak nih. Engkén nih. Apa kal bingin? Engkén nih. Mulai kal bingin, bin, pot. Orang menabrak dia mau barang. Ya. Ini info nyampan lulu dia, dia udah lulu. Jadi bersih-bersih malu orang ini cang tuh. Aing dari itu mesti larang terakhir. Ya. Ada nih nak keras. Ya, gini sih. Pokoknya orang dia mau barang. Nih, lo, les. Barang. Jangan nih keras, jangan gini. Sing gitu. Naik kamu titik. Singkiri, saksari. Angsel. Titik, titik, titik. Nah, ini dia. Ya, ya, kene, kene, yang saya mau kira. Galak, ya, cara dulu pegang. Ya, kawasan. Yang ngemut rambut dia. Ada kan udah rambut sama dia. Udah, pasti ada rahmat. Tugas si Rato. Cek aja, nasi udah. Saksari. Belakang diri tuh, sini. Ya, ayo, ya, ya. Ya, ya, ya. Hijau bos. Saya menjerit. Saya menjerit. Ayo, saya menjerit. Gerak, gerak. Baik, tak kerawat. Yo, sih, ya. Oh, pasti sakti. Kan? Oh, bener, pasti. Aduh, sama semua pernikahan, yo kan. Iya. Wantian katon di atas itu. Wali, wali, wali. Segera. Nak, nak, kengken, kengken, ini cek sesiat, terus ranting, gitu, kengken, nak, kengken, kengken, kengken. Ya, kan? Surya Trawang. Duh, kuburan mawuruh yayat. Ya. Ini pengawih raja. Nika sampun, nika sampun. Brahmana Wela Tatya kelawan sira Brahmana tanpa bengkang dateng ikene. Nika sampun. Wah! Mula dot lakar ngalih urip bapa ning Kubarang. Wireh ora bapa ngledah kuning bumi dini di Medang Kaulan, sangkalang bapa nglarang di madan Bairawa Kuda Paksane. Ada ngaluh, ngalih urip di Kubarang. Wah. Yen sing pragat, yen tugas di Kubarang, lakar ngunut awacanane Hyang Bairawa. Kubarang sing kal mulih ka nirwana aluh adena. Swadarma jalan jani pariwara. Api apa teka? Api musuh teka. Adi rasa siu teka. Banyak di madan Medang Kaulan. Bapa sing jejerih. Cutet jani kene. Engken swadarma. Wadiah.